السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Kito baco sepatah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabdo, عن ربيعة بن كعب الأسلمي رضي الله عنه قال, daripada Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami radhiyallahu anhu, qala, dia berkata, كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم نهاري. Adalah aku duduk berkhidmat kepada Nabi. Ha, khidmat ni caro Nabi lah. Deh, iaitu Nabi nak ambik air semaye, ambik air wi ke Nabi, semuo tu lah. Maknonyo berkhidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh, Nabi nok gapo gak, royak dio gak. Ha, tu panggil khidmat. Supo jemaah tabligh duk khidmat deh. Ha, tu. Ore nok make, ore nok po semuo tu duk caro panggil khidmat tu. Khidmat. Jadi Rabi'ah ni dio duk khidmat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dio kato, كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم. Adalah aku berkhidmat kepada Nabi. Khodem-khodem ni makno khadim, khadim. Deh panggil khodem. Khodem ni makno khadimun, khadimun, khadimun ore berkhidmat. Deh. نهاري, di siang hari. Aku duduk khidmat pada Nabi ni, khodem Nabi ni. Deh, di siang hari. فإذا كان الليل, maka apabila tiba waktu malam, bila malam kok, آويت إلى باب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aku pun gi tidur deh, dekat dengan pitu Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Deh, aku awai, aku bermalam. Deh, nyengai kepada pitu Nabi lah, mugo ikut Nabi nak suruh gapo ke. فبت عنده, maka aku pun bermabit. Mabit ni makno bermalam di sisinya. Tidur depan pitu gitu lah. Dah jago Nabi lah, kecek mudah-mudahnyo. فلا أزال أسمعه صلى الله عليه وسلم. Maka aku dok dengar tak dak berhenti. Dah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Nabi dok baca. Dok kata subhanallah, subhanallah, subhana rabbi. Nabi dok tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ni lah ni tak hidup. Tok guru dulu hidup. Yo ngatik, yo gapo lek male. Deh. Duk bunyi la ilaha illallah. Kalu pondok kito duk pondok kok, tok guru ni. Deh, babo-babo yang mai dulu gitu kok. Nah. Tengoh-tengoh male tu bunyi lah yo ngatik koho yo, tapi dengan sebab tak ado ore duk ngatik, tak ado ore duk kecek pun bunyi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dok bunyi tu. Nah. Ha, sayo dok ingak mulo babo sayo. Gitu. Jadi lepah ado yang mati tu kade-kade puok-puok kito duk khoya kato, ih, supo duk bunyi soro dio bale-bale. Mugo yo duk bunyi sokmo ke. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo koho yo, buke derah tapi buleh male tak ado piyo dok kato apo. Mako ado tido belako ke. Nah, mako Ka'ab ni yo kato, aku duk denga bunyi soro Nabi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhana rabbi. Kade-kade bunyi subhana rabbi. Hatta amalla. Nah, hinggo aku raso puah lah. Raso puah. Denga duk bunyi tu ke. Lamo ke. Nah. Lamo denga. Au an taghlibani aini fa anam. Aku duk denga sapa aku ngatuk, lelak mato aku tido. Denga Nabi duk bunyi soro Nabi tepi rumoh Nabi ko. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dek male ni tu. Allah, deh. Faqala yauman, mako ado satu hari Nabi kato pado dio lah. Nabi tu, "Ya Rabi'ah, hei Rabi'ah, salni fa u'tiyak." Mitok ha, gapo-gapo ko aku, aku nok wi ni. Dio kato lah. Oh ya ah, nok gapo, aku nok wi. Nabi kato. Faqultu, mako pun aku kato, "Anzirni hatta anzura." Tunggu dulu ha Nabi. Tunggu dulu, nanti nok tengok dulu. Nok mikir tengok lah, nanti gapo nok mitok ni. Neh. Tu tengok Nabi lembut ke deh. Buke duk tunggung pitu, duk tunggung gapo, depe rumoh. Nah. Ore duk caro ke dio kok lembut. Mari. Tanyo nok gapo eh? Kok duk tunggung sokmo, duk tulung Nabi. Nah. Pah dio pun kato, "Anzirni, tunggu dulu ya Rasulullah. Hatta anzura." Hinggo aku nok mikir dulu, nok tengok, nok gapo ni. Wa tadzakkartu, pah tu aku pun duk mikir tengok, duk ingak annad dunya, bahawo dunio ni faniyah. Aku duk ingak kato dunio ni lah, lah no pun, kalu nok mitok bare Nabi wi deh. Wi woh tama, wi woh gapo, ikutlah pakaie gapo jadi. Deh, dunio ni faniyah. Naso belako lu mitok tu, Nabi mitok, nok mitok gapo royak ah. Nok gapo? Perlu gapo, kain baju gok, makene gok, gandum gok, berah gok, gapo royak lah. Neh. Pah yo duk mikir. Kalu aku mitok lapih tu, bih. Dunio bih belako mitok. Tu makno kato, wa tadzakkartu annad dunya. Dan aku duk ingak kato dunio ni faniyah. Habih. Munqati'ah. Putuh. Neh. Faqultu, mako aku pun kato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, deh, as'aluka an tad'u Allah." Allah. Dah. Aku nok mitok aka berdoa kepado Allah. Ih, takdok nok mitok bare. Takdok nok mitok tu mitok ni, dok nok mitok doa, mitok Nabi berdoa. Allah, deh, tengok, tengok, tengok ni. Deh, kalu kito kok Nabi ni kok Tuhe tok tolok kok, ai mitok wi kayo ya Rasulullah. Deh, tapi dok. Dio mitok suruh Nabi berdoa, an yunjiyani minan nar. Ya Rasulullah, mitoklah wi aku ni selamak pado api nerako. Mitok Tuhe wi aku selamak daripado api nerako. Allahu Akbar. Tengok deh. Lepah tu, wa yudkhilanil jannah, dan aku mitok wi aku buleh masuk syurgo, ya Rasulullah. Takdok nok gapo ni. Deh. Ha, ni. Mitok nok mitok gapo? Okey, kalu takdok nok mitok apo Rasulullah, nok mitok aku ni. Neh, selamak pado nerako, Lepah tu lah masuk syurgo. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mako Nabi pun senyak, apo yo jawab lagu tu. Senyak. Nah. Nabi ni nok ngamok ke, nok mitok bare, buke Nabi suruh mitok bare. Thumma qala, kemudie dio berkato. Nabi kato, Nabi sabdo, "Man amaraka bihadha?" Sapo suruh mu mitok hok ni ni? Piyo dok aja? Qultu, aku kato, "Ma amarani bihi ahad." Takdok piyo royak po, takdok piyo suruh po mitok gini aku iyolah. Walakinni alimtu, tapi aku tahu, annad dunya munqati'ah faniyah. Dunio ni habih. Nah. Wa anta minallah bil makan alladhi anta fih. Dan akau ni di sisi Allah, pangkak hok akau dok ado ni jadi nabi ni, jadi rasul. Dah ikut mitok gapo lah. Fa ahbabtu an tad'uwallaha li. Mako aku pun raso, nah, raso suko, raso gembiro, raso suko, seronok nok suruh kau berdoa untuk aku iyolah. Allah, faqala sallallahu alaihi wasallam, mako Nabi berkato, "Inni fa'il," tak apo. Aku nok doa. Nah. Fa'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Nah. Mako Nabi kato, "Fa'inni," mako tolonglah aku di atah diri akau tu bi kathratis sujud. Makno Nabi royak, mung banyok semaye, banyok sujud. Banyok semaye. Nah. Ha, tu. Tu maknonyo, nah, di sini ni, dio, Nabi kato tak apo. Fa'inni ala nafsik, mako tolong aku di atah diri kau, bi kathratis sujud. Suruh banyokke sujud kepado Allah, suruh banyokke semaye. Deh. Ha, ni. Ni maknonyo dah, hok ni ni ado satu riwayat yang lain. Deh. Hadis ni jugo, tapi ado satu riwayat yang lain. Dio kato, "Kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Adolah aku bermale di sisi Nabi. Fa ataituhu biwudu'ihi wa hajatih. Mako aku datangkannyo. Jadi aku bawolah air untuk dio ambik wuduk dan hajat-hajat Nabi semuo. Faqala li sallallahu alaihi wasallam. Mako Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Salni," mitoklah kepado aku. Faqultu, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Aku nok mitok buleh bersamo, buleh duk sekali denge kau ya Rasulullah dale syurgo. Nah, dio mitok nok buleh duk sekali denge Nabi. Qala, Nabi kato, "Awa ghaira dzalik?" Ado lagi hok lain pado tu? Hok lain pado tu ke? Qultu, "Huwa dzak." Dio kato, hok tu doh Nabi, ya Rasulullah. Nah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mako Nabi berkato, "Fa'inni ala nafsik bi kathratis sujud." Mako tolonglah aku di atah diri kau denge banyok sujud. Maknonyo, nok duk sekali nge aku, nok buleh masuk syurgo, keno banyok sujud. Neh, keno banyok semaye, banyok sujud. Ha, tu. Sebab tu Tuhe sebut dale Quran, kan? Ya ayyuhalladzina amanurka'u. Tengok ni. Hei ore berime. Nah. Ya ayyuhalladzina amanurka'u. Hei, hendaklah rajin rukuk. Wasjudu, dan banyaklah sujud. Wa'budu rabbakum, dan hendaklah semboh Tuhe kamu. Waf'alul khair, dan buatlah bendo molek, la'allakum tuflihun, supayo kamu beruntung. Dan ore suko sujud, ore berime ni suko sujud, suko semaye, suko sujud ni. Sebab Tuhe puji dale Quran. Tuhe royak kato, doh. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ore dan Muhammad Rasulullah dan ore-ore bersamo denge Nabi tu asyidda'u 'alal kuffar. Tegah di atah kafir, ruhama'u bainahum. Ruhama ni lembut sesamo mereko itu. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Tengok Tuhe sebut. Akan napok ore berime saat itu rukka'an, suko rokok. Makno suko semaye, sujjadan. Kalu berakhir semaye tu, ceh tu ore berime sungguh. Berakhir semaye, semaye tu tak tinggal lah, semaye tahajud lah, witir lah, deh. Sunat tu, sunat ning tu tando kato ore tu ore berime. Kerano Tuhe royak Nabi kato ore berime ni ore berakhir sujud. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Lepah tu Tuhe puji, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nah, alamat tando mereko ni ado bekah dahi, bekah sujud doh, kerano rajin sujud tu lah. Nah. Ha, tu doh Tuhe sebut pado ayat lain. At-taibun, ore rajin tobat. Al-abidun, ore rajin wak amal ibadat. Nah. Al-hamidun, ore rajin zikir. As-saihun, ore rajin poso. Ar-raki'un, ore rajin rokok. As-sajidun, ore rajin sujud. Al-amiruna bil ma'ruf, ore rajin suruh bendo molek. Wan-nahuna 'anil munkar, dan ore suko lare bendo tok molek. Wal hafizuna li hududillah, dan ore yang duk jago perintoh-perintoh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, tu sebab tu doh kito ni nok duk sekali denge Nabi akhirat esok keno rajin sujud kepado Allah. Makno tu rajin semaye. Rajin semaye, semaye sunat, semaye tu, semaye ni lah. Dan ado sebut daripado an Abi Fatimah radhiyallahu anhu qala, daripado Abi Fatimah radhiyallahu anhu qala, qala li Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato kepado aku, dio kato, "In aradta an talqani," kalu akak nok jupo denge aku, makno di akhirat esok, nok buleh jupo denge Nabi acak kok, fa aktsiris sujud. Mako hendaklah banyok sujud, banyok semaye. Banyok sujud, banyok semaye. Deh. Jadi, Nabi ni ore panggil ore paling besar sekali doh di akhirat sikit lagi. Buleh gi jupo denge Nabi, sebab dunio ni ado ore besar, ore apo, ore hok hebat, ore hok lebih, ore apo. Deh. Mako ore hok buleh jupo denge ore besar, deh, semuo ore pakat nok jupo belako lah akhirat sikit lagi. Khususnyo kito umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kito umat Nabi Muhammad, kito nok jupo denge Nabi. Deh, buleh jupo denge Nabi ni hebat nah lah. Sikit lagi takdok doh, rajo-rajo hok ado lah ni takdok. Takdok, duk kereto berderet, mari 20-30 tek kereto tu. Katuk pi jale-jale takdok doh puok tu. Puok tu takdok. Ore hok besar sikit lagi ni, ni puok Nabi, sahabat, puok-puok ni sajo. Atah dunio ni wi demo. Pi akhirat doh lah. Akhirat ore lain suku sakat. Kenapo atah dunio ni ore tu kedebe, ore ni hebat. Nah, jadi jeneral นายพงนายพัน apo jadi besar kato pun jujuk ore tu penoh. Akhirat esok takdok doh macam tu. Takdok. Nah. Ha, melainke hok molek-molek, imamul adil, tak dok apo lah. Jadi besar-besar hok adil, hok juruh molek, tak apo. Tapi kalu hok kafir ke, tak dok doh akhirat esok. Hok ado ni, hok besar-besar, ore besar-besar akhirat esok, puok ni doh. Puok berime ni, puok napok bodoh-bodoh doh dunia ni. Napok tamada, napok porek muni akhirat esok. Tukar doh. Neh, tah ni ambik gi, tak apo. Akhirat esok ke lain pulok. Neh. Ha, tu. Ado doh dak mano. Neh, kereto suk Ottoman, neh, berat berjeruk. Wow, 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 tak dok akhirat esok. Nabi, besar kali tak dok doh. Ha, paham? Nok buleh duk ngan Nabi, nok buleh tengok jupo ngan Nabi. Neh, akhirat esok. Ha, gitulah. Lebih kat tu. Dan kito baco hadis pulok. عن جرير رضي الله عنه قال, ni hadis tentang tengok. Hok ni buleh duk sekali ngan Nabi. Ni hadis buleh tengok Tuhe di akhirat esok, Rabbul Izzah. Buleh tengok Tuhe akhirat esok. Kito baco hadis. عن جرير رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Dio kato, puok kito ni duk sekali ngan Nabi. Lek male gak, فنظر إلى القمر ليلة البدر. Mako Nabi tengok bule, tengoh-tengoh Nabi dio tengok bule, tengok bule penoh namo. Penoh namo ni hok bulak ti male 15 tu lah penohnyo. Deh. Bilo Nabi tengok, فقال, mako Nabi kato, إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر. Sesungguhnyo kamu akan tengok Tuhe kamu supo mu tengok bule lah. Neh, maksudnyo buleh tengok Tuhe akhirat esok ni. لا تضامون في رؤيته. Tak dok dihalangkan kamu daripado tengok. Maknonyo buleh tengok belako akhirat esok. Buleh tengok. Ore Tuhe buleh tengok, aku buleh tengok. Dan nikmat hok paling besar sekali iaitu nikmatu ru'yatillah. Nikmat buleh tengok Tuhe tu, nikmat besar hok tu lebih besar daripado syurgo lagi. Buleh jupo ngan Tuhe. Sepore lah ore panggil, ado rumoh besar, ado gapo cukup lekak lako dok. Neh. Tapi duk debek kapong yo lah. Duk tak dok lebih lagi. Neh, kayo doh. Oh, tapi po kato ado pangkak, buleh jupo duk ore tu, buleh jupo ore ni, oh, lebih lagi. Neh. Jadi harto tak dok ado rego anu ni lah. Sebab tu jugo, walaupun syurgo tu doh yang satu nikmat besar, tapi nikmat hok paling besar sekali, buleh tego, buleh kecek ngan Tuhe. Buleh Tuhe tego, pah tu pulo, neh, buleh tengok Tuhe. Tu sebab Tuhe sebut, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. للذين أحسنوا الحسنى, bagi ore hok molek sakni tu, hok ihsan, hok yo wak molek atah dunio. Al-husna itu syurgo, وزيادة, dan lebih daripado syurgo. Gapo lebih dari syurgo? Iaitu buleh tengok Tuhe akhirat esok. Tu hok lebih daripado syurgo tu buleh tengok Tuhe. Buleh jupo ngan Tuhe. Ha, tu. Pah buleh tengok doh Tuhe, buleh. Tuhe sebut, وجوه يومئذ، وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. وجوه، وجوه يومئذ ناضرة. Ore berime ni, pado hari tu muko yo ceroh, ceroh sinar, ore panggil bercahayo. Ado bercahayo. Napok bercahayo muko, buke gelak gelemak tu dok. Muko bercahayo. إلى ربها ناظرة. Yo duk tengok. Yo tengok إلى ربها, kepado Tuhe, yo ناظرة, tengok Tuhe. Nah. Tu. Sebab tu tengok Tuhe ni, tapi ore panggil mazhab Mu'tazilah. Puok Mu'tazilah tu tak leh tengok Tuhe. Kadang-kadang nok tengok Tuhe keno ado jihah. Ado jihah. Kerano Tuhe duk sebeloh tu sebeloh ni. Pah Tuhe tok berjihah. Doh, yo Tuhe tok berjihah, bilo Tuhe tok berjihah, tok leh tengok. Nah. Tapi dale mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ni, Tuhe tidok serupo denge makhluk. Tok serupo lasung-lasung. Kerano Tuhe sebut, "Laisa kamitslihi syai'." Tuhe, nah, "Laisa kamitslihi syai'." Tuhe tok serupo denge sesuatu. "Wa huwas sami'ul basir." Nah, dan Allah Subhanahu wa Taala Maha Mendengar dan Maha Melihat. Lepah tu, Allah Subhanahu wa Taala, Tuhe tok serupo denge sesuatu. Sesuatu tu gapo sesuatu? Gapo sesuatu? Apo makno sesuatu? Nah, maknonyo, Tuhe tok serupo sesuatu. Tok serupo makhluk. Yo makhluk ni ore panggil yo tok lepah dari neka. Makhluk ni tok lepah dari neka. Pertamo, alam dunio ni, semuo bare hok lain pado Tuhe, makhluk, bagi bendo mungkin, bendo makhluk ni tok lepah dari neka. Pertamo, iaitu, nah, dio buleh ado dan buleh takdok. Tu makhluk. Bare hok buleh ado, buleh takdok. Takdok wajib dok lah. Nah, supo kito ke? Kito buleh ado, buleh takdok, buleh beruboh, buleh mati, buleh gapo semuo ni bendo makhluk. Bendo baru lah, bendo baru ni bendo buleh beruboh, buleh jadi, bendo buleh beruboh, buleh jadi, buleh mati, buleh apo ni, baru bendo makhluk. Dulu takdok, baru ado, baru bendo makhluk. Dan hok ado doh ni buleh binaso pulok, baru bendo makhluk. Yang keduonyo bendo makhluk ni ore panggil sifat, sifat. Sifat yo ado warno putih, hite, kuning, meroh. Dan yo ado lah. Bendo-bendo cahyo semuo ni bendo makhluk. Yang ketigonyo bendo makhluk ni yo ado azminah. Yo ado ayu, ado umo dio. 1000 juto, 2000 juto, tahu lah ikut yo lah, apo-apo, tapi ado umo bendo makhluk. Tuhe takdok umo. Nah, kerano Tuhe saat ni sedio kalo. Ha, tu. Dan bendo makhluk saat ni tok ambek พื้นที่, ambek ขอบเขต พื้นที่. Waktu tubuh kito tepak kosong pi, ado พื้นที่ hok kito ni, kito keno ambek พื้นที่. Sebab tu kalu ore dok sebut tu Tuhe tok bertepak, Tuhe tok bertepak tu, maksudnyo Tuhe takdok ambek พื้นที่. Lepah tu, bilo Tuhe takdok ambek พื้นที่, apo makno Tuhe tok ambek พื้นที่? Tuhe qaim binafsih. Tuhe berdiri denge zatnyo. Nah. Ha, sini. Nah, ado setengoh demo tu kato, kalu Tuhe takdok tepak, Tuhe takdok. Tu demo tok reti makno dio. Makno sebenarnyo Tuhe takdok bertepak. Makno tu Tuhe takdok ambek พื้นที่ ขอบเขต supo nge พื้นที่ kosong ni. Supo telo, panggil duk dale nasi. Nasi tu supo nge bendo hok kito napok luah ni lah. Alam ni, lepah tu Tuhe ambek พื้นที่. Pah kato Tuhe ambek พื้นที่ ado ขอบเขต yo. Sebab tu bendo tu bendo baru ke? Ha, tu ore panggil amkinah tu ado makan. Ado setengoh demo tok reti, duk hurai kok lain tu. Tuhe ado tepak, ado, takdok. Tuhe takdok. Kito tengok dale tafsir. Dale tafsir hok Quran, tafsir Quran hok puok Saudi. Mugo Saudi ni, yo, ado ore mazhab Wahabi apo semuo ke. Lepah tu, yo tafsir yo ni. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yo tafsir situ qama bi nafsih. Nah, Qama bi nafsih, makno berdiri denge zat dio sendiri. Tetap serupo kito jugo. Jadi, nok gi tok leh jugo, kiro. Kerano apo maknonyo? Qama bi nafsih, dio berdiri denge zat dio. Dio tok perlu keno ambik ขอบเขต gapo, kerano bendo ขอบเขต bendo baru. Tu makno Tuhe tok bertempat. Makno Tuhe takdok ambik berhenti. ขอบเขต kato besa mano kecik tu. Ha, yo situ pah lagu mano Tuhe? Oh, hok tu kito tok leh nok gaduh nge yo lah, mugo gok Tuhe tu yo ado zat dio, zat yo ado yo. Yo, kito tok tahu lah hakikat tu, kito tahu nanti kito lebih buleh meliputi lah. Deh, kito tok tahu mano. Deh, nyok tu yo kito buleh hurainyo, kato Tuhe tok ambik berhenti ขอบเขต sano. Tok tu yo. Deh. Ha, tu. Doh setengoh demo doh tu, Tuhe duduk atah, atah langsung. Di atah tu takdok doh ado Tuhe, yo kato lah, astagfirullahalazim. Di atah pado arah ke habih doh. Deh. Ha, ni hok kito ni, ore panggil ulamo ni sebut atah, atah yang layak denge Allah. Atah layak, atah kito dok reti ni, hok kito dok masuk dale otok kito ni. Ore panggil atah ni, hok kito, atah bendo ni ni. Ore panggil, hok kito dok reti sat ni. Atah ni serupo denge makhluk. Neh, sebab tu kito tok, ulamo yo nafi, yo panggil qaim bi nafsih. Kalu kito ngaji sifat salbiyah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi nafsih. Qiyamuhu ta'ala bi nafsih, makno qaimun bi nafsih. Makno Tuhe berdiri denge zat, takdok ambik berhenti. Kalu Tuhe ambik berhenti, ado ขอบเขต yo. Deh. Lepah tu bendo makhluk ni ado jihat. Ado jihat sebeloh atah, kiri, kane apo, bagi bendo makhluk. Lepah tu bendo makhluk ado maqadir, buleh ukur. Sebab tu kito bilo kito sebut laisa kamitslihi syai', Tuhe tok serupo, makno kato Tuhe tok serupo sesuatu, makno tu Tuhe buke daripado ne perkaro kito sebut lah ni. Lepah tu ke mano? Wallahu a'lam lah. Mugo hal Tuhe ni, mano kito nok buleh menguasai. Tuhe oyak lah tu ke sudoh lah. Neh. Pah ayat Quran Tuhe dok sebut. Mako semuo ayat Tuhe kito dok sebut ni deh, kito seroh dio lah. Deh, tapi hok kito dok masuk dale otok kito, kito dok pikir, buke lagu tu. Kerano hok ni tu opak makhluk. Yo lagu tu yo. Lepah tu, mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah buleh napok dok Tuhe akhirat esok? Buleh napok. Buleh tengok. Lepah Tuhe takdok ambik berhenti, takdok gapo. Wallahu a'lam, Tuhe ayat tu buleh tengok, sudoh. Lagu tu je lah. Tapi Tuhe tok serupo denge sesuatu, tok serupo denge makhluk. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tuhe tok serupo. Bilo Tuhe tok serupo, ตีความ kato Tuhe tok serupo lagu mano? Kito nok ตีความ lagu mano, sayo buleh ตีความ ni. Kito waktu bek ne perkaro makhluk, Tuhe buke pado jenih ne perkaro ni. Keno dok? Keno. Kito buleh ตีความ. Kalu demo tok serupo nge Tuhe, demo pege jugo ayat, demo ตีความ ke mano? Hok kito, kito ชัดเจน. Kato tok serupo ke mano? Satu. Tuhe buke ado, buleh ado, buleh takdok. Buke Tuhe baru cak tu. Dan Tuhe takdok sifat-sifat semuo makhluk, serupo putih, hite, kuning, meroh, takdok. Dan Tuhe jugo takdok ayu, takdok umur kerano Tuhe sedio. Dan Tuhe jugo takdok ambik berhenti, kerano Tuhe ambik berhenti ado ขอบเขต. Tuhe sebut, "Wa khalaqa kulla syai'." Tuhe buat semuo perkaro, faqaddarahu taqdira. Tuhe ukur besa kecik tu ado. Sebab tu bendo hok besa kecik buleh ukur, itu makhluk. Lepah tu pulo Tuhe, makhluk dio ado jihat, ado sebeloh atah, kiri, kane. Mako Tuhe tok leh kito nok kato duk kane, kiri, kane. Kade kalu kito kato bendo tu serupo makhluk. Lepah tu pulo Tuhe tu pulo takdok maqadir, takdok buleh ukur. Nok kato Tuhe besa tu besa ni tok leh. Deh. Bilo kito ตีความ, kito ชัดเจน. Demo tok serupo, pege Tuhe tok serupo jugo. Lagu mano? Nok tanyo. Demo tu Tuhe ado tange, tapi tok serupo kito. Tok leh lagu tu, tok suk. Lagi doh tok suk. Tange sika, tange mutu tok serupo nge tange ore apo serupo. Hok tu ore panggil tok habih ore panggil. Sebab tu antaro ulamo ni yo mari doh yo kato tok leh lagu tu. Tu jumhur ulama ummah, mano ulamo semuo lagu tu. Pege lagu tu. Lepah tu, pah kito kato, Tuhe buleh tengok, akhirat esok buleh tengok. Neh. Ha, setaro tu lah. Pah seroh Tuhe. Pah ado setengoh ulamo kato buleh tengok denge kekuate. Kekuate Tuhe wi buleh tengok. Denge kekuate, buke nge mato hari ni, mako Tuhe wi buleh tengok, napok tengok. Ha, situlah. Wallahu alam. Kade bendo ni, kito keno mensuci Tuhe daripado bendo serupo makhluk dulu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci Tuhe bendo-bendo kito duk sifat. Jange ingat nok sifat. Subhanallahi amma yusyrikun. Maha suci Tuhe pado bare kito syirik. Mako kito cuci dulu akidoh kito pado menserupoke Tuhe, seroh Tuhe. Habih cerito. Mako dale hadih ni, Nabi kato, "La tudammuna fi ru'yatih." Takdok keno duk berubuk, takdok keno duk payoh, apo buleh tengok belako Allah. Allah, hari tu tu gak seronok bena lah, suko bena ore panggil. Deh buleh tengok Tuhe kito ni. Deh, berime nge Tuhe, tapi kito tak biaso tengok. Kito percayo kepado Allah. Dan sebab tu di antaro, nah, doa ke, Allahumma inni as'aluka khaira amali khawatimah wa khaira ayyami yauma alqaka fih. Ya Allah, aku berdoa kepada Engkau, mintalah jadikan sebaik-baik hari itu hariku, nah, sebaik-baik amalanku ialah khatamnyo, hujungnyo. Dan mintalah sebaik-baik hariku ialah hari aku buleh berjupo denge Engkau, ya Allah. Kito berdoa buleh jupo denge Tuhe akhirat esok. Ha, lagu tu. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i syams wa qabla ghurubiha faf'alu. Mako kalu mu mampu bahawo tidok, alla tughlabu, bahawo tidok dikalohke kamu. Maknonyo, kalu mu buleh, jange mu sani tu tak semaye subuh denge asar. Maknonyo, alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i syams wa qabla ghurubiha faf'alu. Nah, kalu kuaso gak, kuaso alla tughlabu, kamu tidok dikalohke di atas semaye sebelum subuh. Maknonyo keno semaye subuh. Keno semaye subuh, semaye asar. Deh, semaye semuolah. Deh. Thumma qara'a. Kemudie Nabi baco, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurub. Hendaklah bertasbih. So, semayelah denge puji ke Tuhe ke sebelum naik matahari dan sebelum jatuh matahari. Nah. Ha, ni semaye subuh dan semaye asar. Nah, Nabi teke hok ni takut kito sakni tu gi jadi tok semaye sebab tertido, galik di waktu asar, sebab tu taleh puok-puok kito ni. Deh. Ha, tu kalu nok buleh napok Tuhe lagu tu. Dan Al-Allamah Al-Khattabi, dio kato, hadza yadullu ala anna ru'yah. Ini ni menunjuk di atas bahawaso tengok Tuhe, qad yurja nailuha bil muhafazati ala hataini salatain. Diharapkan buleh tengok Tuhe, ru'yah Tuhe tu denge jago di atas duo semaye ni. Maknonyo, keno wi tepak nang subuh tak leh. Neh. Ha. Dan ado sebut hadis daripado Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahawaso Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo. Nabi kato, "Inna adna ahlil jannati manzilatan." Sesungguhnyo serenoh-renoh ahli syurgo ni sebuoh pangkat. Ore hok pangkat renoh kali dale syurgo. Laman yanzuru ila jinanih. Ore hok buleh tengok kepado syurgo-syurgo. Wa azwajihi, dan isteri-isterinyo. Wa na'imihi, dan nikmat-nikmatnyo. Wa khadamih, dan khode-khodenyo. Wa sururih, dan kate-katenyo. Masirata alfi sanah, jarok jauh 1000 tahun. Tu ore hok paling rendoh sekali, dio kato. وأكرمهم على الله تعالى, dan ore hok paling mulio di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, من ينظر إلى وجهه تعالى, ore hok buleh tengok kepado Tuhe, غدوة وعشية. Ore buleh tengok Tuhe pagi pete. Allah. Deh. Ha, buleh tengok Tuhe. ثم قرأ صلى الله عليه وسلم. Kemudie Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, apo, kemudie Nabi sallallahu alaihi wasallam baco, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Dan وجوه يومئذ ناضرة. Muko ore berime tu pado hari tu ناضرة. Dan Tuhe sebut dale surah. Nah, هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. وجوه يومئذ ناعمة. Muko-muko mereko itu pado hari itu dapak nikmak. Allah, bersina, lembuk. Deh. Ha, tu. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Tuhe sebut, يوم تبيض وجوه, pado hari hok muko puteh ceroh. وتسود وجوه، وتسود وجوه, hari hok muko hite. فأما الذين اسودت وجوههم, mako adopun ore muko hite tu. Nah. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Mako Tuhe tanyo, adokoh kamu kufur selepah kamu berime kepado Allah? Mako rasokelah azab denge sebab kamu kufur dulu. Tengok tu, sebab kufur kepado Allah, jadi muko hite. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. Adopun ore muko ceroh sina ni tu, ore duk dale rahmah Allah, buleh duk dale syurgo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, deh. Ha, tu. Sebab tu Imam Ahmad, ado hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Abi Dunya. Nah, dio kato, إن أفضل أهل الجنة, sesungguhnyo ore hok paling lebih, ore hok paling lebih daripado syurgo منزلة, nisbah pangkak, من ينظر إلى وجه الله, ore hok buleh tengok muko Tuhe, buleh tengok Tuhe. كل يوم مرتين, pado tiap hari duo kali buleh tengok Tuhe. Masya Allah. Ya Allah, mintolah puok kito semuo ni buleh tengok Tuhe akhirat esok. Amin ya rabbal alamin, ya Allah. Doh puok kito ni gak nok gi masuk syurgo ngan gapo tok tahu lah. Sekaro lah masuk syurgo ni ngan Tuhe nyanyo panggil. Tuhe nyanyo. Yo masuk syurgo ni buke masuk denge amal. Deh. Tapi masuk denge sebab nyanyo. Sebab rahmah Allah. Nok wi Tuhe nyanyo ni maksudnyo kito ni keno wak lagu mano pun wi Tuhe nyanyo. Lagu mano nok wi nyanyo? Kalu anok gak hok rajin. Deh. Rajin tulung basuh baju, akik baju, gosok baju, tok keno mek suruh. Mako mok pok kasih mena hok tu. Dok. Kalu hok rajin ni mari sejik sokmo, takdok bereti duk kok sejik yo, takdok gi ke mano. Ukah-ukah napok cokoh, ukah-ukah napok cokoh. Suk tak ado, tak ado, mati tu. Oh, mati tak ado doh, weh. Apo tak ado lagi mano? Mati doh, mati. Ha, hok tu je lah. Neh. Ha, mati belako. Mati belako. Atah dunio ni taro tu je. Kacau pun berapo, taro mano, taro tu, suk ke kali kak. Lek ore, ado kijo, pagi pete, pagi pete, pagi pete, pagi pete. Tue diri tak ado nok make. Pah tak ado nok caro. Doh tak ado nok nikmat denge harto dicari. Akhir kali kak sakit, sakit mek ubak duit ado cari letih dulu baru ubak pulok. Jadi belik molek. Ha, tu. Ha, dan kito baco hadis lagi. Deh. Hadis daripado Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kunna, ya tak adolah kito ni, idza kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi salah qulna, adolah kito bersamo Nabi dale semaye. Qulna. Nah, dale semaye ni puok kito duk baco, dio kato, "Assalamu alallahi min ibadih, assalamu ala fulan wa fulan." Nah. "Assalamu ala Jibril wa Mikal." Dale semaye ni, mulo gitu kak, duk baco lah tahiyat ni, "Assalamu alallah." Sale di atah Tuhe. Assalamu ala ibadillah. Assalamu alallah min ibadih. Sale di atah Tuhe daripado hambo. Assalamu ala fulan. Sale di atah ore tu ni. Wa fi riwayatin, "Assalamu ala Jibril wa Mikal." Ado setengoh, "Assalamu ala Jibril wa Mikal." Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, Nabi kato, "La taqulu assalamu alallah." Jange kato assalamu alallah. La assalamualaikum, wa assalamu alallah. Deh. Fa innallaha huwas salam. Maka sungguhnyo Allah tu As-Salam. Tuhe namo Tuhe As-Salam. As-Salam Tuhe yang maha, nah, memberi kesejahteraan kepada manusia, kepada makhluk. Walakin qulu, tapi kato, "At-tahiyyatu lillah," tahiyatul mubadalah, "was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alaika ayyuhan nabi." At-tahiyyat, pembesar, pembesaran, maknanya puja, pembesar. Kita nak membesar segala pembesaran sebenarnya ialah bagi Allah. Sebab segala kehormatan ni Tuhan. Ha, tu maknalah tu. Wassalawat, dan selawat. Wattayyibat. Semua tu ada tahiyat, ada juga lafaz ni pun kita nak baca tu. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ada juga. Assalamu alaika. Ni salam di atas kau ayyuhan nabi, wahai Nabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina, dan salam di atas kita, wa ala ibadillahis salihin, dan di atas hamba yang soleh. Nabi kata, "Fa innakum idza qultum dzalika," maka sungguhnya kamu, apabila kamu kata benda tu tu, asaba kulla abdin fis sama'i wal ard. Nah, asaba kulla abdin fis sama'i wal ard. Apabila kamu kata tu tu, maka kena semua hamba-hamba Tuhan di langit dan di bumi. Bila kita kata, "Assalamu alaika ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin," kena berlaku lah. Fa innakum, dia kata, idza qultumuha, maka apabila sungguhnya kamu, apabila kamu kata tu, asabat kulla abdin lillah, kena berlaku hamba Tuhan salihin, hok yang baik, hok yang soleh, fis sama'i wal ard, di langit dan di bumi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ni panggil tahiyah. Kito nok tahiyah, kito nok besarke Tuhe. Kato lagu tu. Dale tahiyat kito tu lah. Ha, tu. Ha, tu kito nok kato. Tu tahiyat ni Nabi aja supo nge Qure. Aja lagu tu. Deh. Ha, sebab tahiyat tok guru dulu, bilo gi pondok tarik duo ni. Bek berkat, tarik Fatihah, tarik tahiyat. Deh, lah ni dok doh masuk sekoloh. Deh, molek, yo takdok mari uboh. Sekoloh saat ni sebenarnyo. Nah, masuk kelah tu tarik tahiyat dulu hari mulo-mulo doh. Tapi dok, takdok piyo nok tarik doh ni. Pondok ado tarik. Jadi habih budayo-budayo molek. Mulo-mulo sekali tarik Fatihah. Ha, keno reti Fatihah. Ore tak reti Fatihah tak leh. Keno reti Fatihah. Ha, lepah tu tahiyat. Tok guru dulu tarik duo tu. Dan suatu hadis, kito baco hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh. An Abi Mas'ud Al-Badri, daripado Abi Mas'ud Badri radhiyallahu anhu qala, dio kato, atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mari kepado kami, wa nahnu fi majlisi Sa'ad bin Ubadah. Kami duk dale majlih Sa'ad bin Ubadah. Duk sekali majlih sekali, duduk sekali lah denge Sa'ad tadi. Faqala lahu Bashir bin Sa'ad, mako berkato Bashir, anok Sa'ad, amaranallah, Tuhe suruh, an nusalliya alaika ya Rasulullah. Tuhe suruh kito semuo, kami semuo ni selawat di atah kau, wahai Rasul. Pah Nabi mari, apo royak? Ya Rasulullah, Tuhe suruh puak kito selawat ni. Mano? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tengok Tuhe suruh, innallah, sungguh Allah, wa malaikatahu, malaikat, yusalluna 'alan nabi, selawat atah Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hei berime, sallu 'alaihi wa sallimu taslima, suruh selawat dan salam atah Nabi. Mako, ya, fa kaifa nusalli 'alaika ya Rasulullah, mako kami nok selawat lagu mano di atah kau Rasulullah? Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mako Nabi pun senyap, hatta tamannaina annahu lam yas'alhu. Nah. Hatta tamannaina, sehinggo kami tu raso mikir, kalulah annahu lam yas'alhu. Kalu tak tanyo Nabi hok tu pun tak apo, mugo Nabi senyap, apo kato tanyo Nabi senyap. Kalu tak tanyo pun tak apo. Nah. Ha, ni. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudie Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, qulu, katokelah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama alimtum, yo kato sini. Fit tasyahhud lah. Maknonyo, dio bilo Tuhe suruh ke, dio selawat ni, ore panggil Nabi ni, pangkat Nabi tu lah tinggi ke. Deh. Bilo pangkat Nabi tu tinggi, Tuhe suruh kito selawat. Kito nok selawat lagu mano? Deh. Kito nok selawat lagu mano? Mako Nabi ni apobilo Nabi nok suruh kito selawat, mako Nabi suruh kito kato lafaz selawat ni Denge lafaz hok kito suruh Tuhe, suruh mitok Tuhe, wi Tuhe selawat ke Nabi pulok. Ha, tu ulamo tu sebab pangkat Nabi tu tinggi sangat, mako kito tok mampu nok selawat kepado Nabi. Akhir sekali kito suruh Tuhe selawat pulok. Kito suruh mitok Tuhe selawat pulok. Sebab tu kito kato, Allahumma ya Allah. Kalu suruh yo, kalu sebenarnyo kito selawat, kito kato doh nusalli. Tapi dok, bilo selawat Nabi ni, mako kito kato, Allahumma ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Suruh selawat di atah Nabi. Ha, doh. Dan hok ni, hadis ni lah, ado setengoh demo ni kato selawat dale semaye tok leh buh Sayyidina. Selawat luar semaye buleh buh Sayyidina. Kerano demo kato, hok ni Nabi royak lah ni. Doh. Ha, tu pehe demo lah. Tapi kito nok royak kato, ulamo ni dale kitab-kitab fiqh, dale kitab apo semuo ni, ulamo jumhur, ulamo ummah, kato takdok apo buleh kito kato bilo tok semaye. Walaupun semaye, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Buh Sayyidina tak apo. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut ke, fanadathul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin. Tengok, fanadathul malaikah. Malaikat panggil Nabi Zakaria. Ha, fanadathul malaikatu. Fanadathul malaikah. Nah. Malaikat panggil Nabi Zakaria, annallah, kuaso Tuhe, yubashshiruka bi Yahya. Nah. Kuaso Tuhe suruh royak berito kepado Nabi Zakaria denge anok hok yo namo Yahya. Nabi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallah. Dio akan membenarkan denge perkatae pado Tuhe. Nah. Wa sayyidan, dan dio jadi sayyid. Sayyidan ni makno penghulu, sayyid, sayyidina tu lah. Wa hasuran, hasuran tak peduli kepado ore betino dan sebagainyo lah. Wa nabiyyan minas salihin, dan jadi nabi. Pah Tuhe kato Nabi Zakaria, Nabi Yahya sayyidan, mako Nabi kito ko lebih lagi lah. Ado setengoh demo tu lah semaye muko Nabi tak ado ajar, ado royak, tak leh kato. Itu pehe demo lah, tapi kebanyakan ulamo kato tak apo. Tak ado masalah apo. Tu dio. An Ibni Abbas, dan daripado Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, lamma qama basari, tatkalo mato ku tak napok, hile mato. Qila, ado ore kato, nudawik, kami nok perubak kau, nok perubak lah, nok perubak mato. Wa tada' as-salah ayyaman, pah tu tinggal lah semaye beberapo hari kerano nok perubak mato ni. Neh. Qala Abdullah bin Abbas kato, la. La. Aku tak tinggal. Tak leh aku tu. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Sesungguhnyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, man tarakas salah, sapo tinggal semaye, laqiyallah wa huwa alaihi ghadban. Sapo tinggal semaye, dio akan jupo nge Tuhe sedang Tuhe maroh di atah dio, Tuhe murih dio. Ha, Tuhe maroh dio. Ha, tu. Dan ado sebut daripado Abi Darda radhiyallahu anhu qala, awsani khalili sallallahu alaihi wasallam. Nabi pese kepado aku, alla tusyrika billahi syai'a. Bahawo Nabi pese dio bahawo jange syirik denge Allah akan sesuatu. Ha, ni Nabi pese mulo-mulo. Nah, jange syirik denge Allah sesuatu. Wa in qutti'ta wa in hurriqta, kalu engkau dikerak soso Au hurriqta, kau keno baka sekalipun, jange syirik denge Allah. Wala tatruk salatan maktubatan muta'ammidan, dan jange tinggal semaye fardu muta'ammidan, sengajo. Faman tarakaha, sapo tinggal semaye fardu muta'ammidan, sengajo, faqad bari'at minhu dhimmah, mako sungguhnyo telah terlucuk daripadonyo zimmah. Zimmah ni, dah. Maknonyo, zimmah Tuhe, makno Tuhe tak caro dio. Tuhe tak peduli pado dio. Wala tashrabil khamra, mako jange minum. Fa innahu miftah kulli syarr. Mako minum arok sano itu ialah, deh, kunci bagi segalo kejahate, deh. Ha, sebab tu tak leh tinggal semaye, dah sebut hadis ni. Deh. Ha, itulah sajo dulu. Ha, nak buko tanyo. Ado gapo nak tanyo weh? Kak sejarah. Dah. Ore hok doso banyok, banyok setaro langit bumi pun, bilo dio tobat, mako Tuhe hapung doso dio. Bilo masuk dio tobat ni, Tuhe masuk syurgo. Tuhe masuk syurgo dio. Tuhe sebut, ya ayyuhalladzina amanu, hei ore berime, tubu ilallahi taubatan nasuha. Hendaklah tobat kepado Allah. Nasuhan, tobat hok nasuh, tobat hok sungguh, hok cuci sungguh, hok ikhlas sungguh. Deh, tobat menghadap Tuhe sungguh. Buke main-main dak. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Harap-harap, mudah-mudahan Tuhe, deh, kifarat, makno Tuhe hapuh segalo kejahate sano. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan Tuhe akan masuk kamu ke syurga. Ha, bilo tobat, Tuhe gati pahalo tobat tu besar, buleh tapung, buleh apung habih segalo doso, dan buleh masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Keno tobat yo, tobat. Tobat tak ado. Tobat perik. Tobat perik. Tobat perik ni perik tokse wak doh maksiat. Tobat ni ado tigo syarat. Pertamo, keno perik daripado maksiat. Lepah tu pulo tak ule, tak buat semulo doh. Lepah tu sesa di atah segalo dio buat. Sesa sungguh, aku tokse buat doh lepah dah tu. Tak kiro. Tak kiro. Tuhe sebut ke? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Katakanlah kepada hamba-hamba-Ku, Tuhe suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam royak pada hamba-hamba Dio. Nah, ore hok melampau, hok wak doso banyok, hok teruk. La taqnatu min rahmatillah. Jange putuh ange-ange pado rahmah Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Kalu Tuhe nak apung, Tuhe buleh apung bih doso semuo ore ahli dunio ni. Innahu huwal ghafurur rahim. Sungguh Tuhe Maha Pengapun, Maha Pengasih. Apung doso, mito apung doso Tuhe, insya-Allah. Tuhe apung, lepah tu keno seko baik nge Tuhe. Bilo kito istighfar, kito jeruh doh, insya-Allah kito harap Tuhe apung semuo doso kito. Ha, kalu kito wak sikik, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Mako sapo-sapo hok buak kebajike sikik sekalipun, yarah, dio akan napok. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kalu buak bendo jahak sikik pun, Tuhe napok akhirat esok. Kalu Tuhe tak apung, napok pun. Kalu Tuhe apung, ado apo? Tuhe apung, bih tak ado. Nah. Ha. Eh? Buleh tengok Tuhe belako dok? Ore hok berime kepado Allah buleh tengok belako. Hari Jumaat buleh tengok. Hari Jumaat, ado sehari Jumaat buleh tengok dan ado ore buleh tengok setiap hari. Ore hok Tuhe nok buleh tengok, buleh tengok. Ore berime buleh tengok belako. Ore kape tak buleh tengok, tak buleh jupo pagi bilo. Insya-Allah doa. Nah. Ha. Eh? Ha. Lah nok pegi ke mano? Tepak ke mano? Tuhe duk atah arasy. Ore pege Tuhe duk atah arasy, Tuhe duk atah arasy betul, ulama tidak menghukumkan kufur. Deh. Nah, dale kitab akidah tu, ado setengoh ulama menghukumkan fasik. Itu sahaja. Deh. Ha, kerano gapo? Kerano ore panggil tak. Ado ayat keluar kan. Kalu pege Tuhe duk atah arasy lah, kalu pege Tuhe duk tepak lah. Arasy tu hok Tuhe sebut dale Quran, Ar-Rahman istawa. Deh. Ha, setaro tu je lah. Jadi, ulama tidak menghukum kufur. Yo, ore gini deh, selagi mano duk mengucap kalimah la ilaha illallah, tidak dihukum kufur. Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Disuruhkan aku saat itu, Nabi kato, perang sehingga mereka tu mengucap, ore kato la ilaha illallah, maka ore tu Islam. Ahlul qiblah ore panggil. Maka akulah Islam. Nah, sebab tu, sebab Syiah tu ado lagi ulama duk menghukum kato Islam. Nah, zahir dio ni kalu kito kiro gak dio kato Siti Aisyah yo laknat, Sayyidina Abu Bakar tu, Tuhe sebut dale Quran, kiro laknat tu kufur dah. Tapi secaro qadaan, secaro ni, tak leh lagi. Nah, sebab apo kato kalu kito gi hukum kufur ore Islam ni, buleh bunuh kan? Mako buleh bunuh satu tu duk jadi masalah gini tu. Nah, yo tak leh, hukum ni yo tak leh. Bilo hukum buleh kato, sebab tu jugo duk bid'ah ke ore duk gapo bendo hok besa-besa tu. Bilo gi sepek bendo tu kok jadi bukuh dah. Sebab tu Nabi tak wi bendo-bendo lagu tu. Nah, ha, tengok. Dio hukum kato dio buke Islam kok. Siap dah. Kito tengok sini yo ado. Nah. Serupo denge ado setengoh-setengoh ulamo. Dan ore duk ceramoh ulamo Kedah tu tahu, kito duk tengok dale Facebook, dale gapo gitu. Puok Salafi lah. Kiro Wahabi lah kan. Nah, duk kato ke Abu Ubaidah hok katuk mulut ni semuo. Hok katuk semuo ni duk kato dio. Deh, duk gatung nge Syiah, duk gatung nge gapo. Ha, duk gatung nge Syiah, duk gatung gapo, yo tak hajar lah. Seperti ore Palestin tu hajar suruh, hajar Tuhe mu sapo gitu, Nabi mu sapo gitu. Nah, jadi sebab apo? Sebab gi jadi gi duk pikir sepek saat ni tu, jadi keno bertanyo bendo-bendo kecik, ore duk bom api 13,000 dah. Kito mari duk kato gitu pun tak jadi kerano bendo-bendo gini ni. Jadi bendo ni jadi sapan. Ha, situ yo. Pas serupo tu jugo kito kato. Serupo denge di Suria dulu, Daesh, ISIS ore panggil. Banyok mano bunuh ore Islam. Kerano bendo kecik-kecik lah. Kerano bendo-bendo kecik-kecik, bendo khilaf ni kato kufur dah, kufur buleh bunuh eh. Allah habih. Ha ni. Banyok mano ore mati. Ha, pakoh maso itu pun sepatu. Sebab tu bendo-bendo Nabi royak tak leh pere tu. Dok ngucak la ilaha illallah tak leh dok pere. Anak antara bendo ni ke bahayo ore Isle. Samo ore Isle. Ha. Wallahu a'lam. Bah gapo lagi? Ado ore. Seje habih lah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة ورزقا واسعا وعملا صالحا مقبولا وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.